Mwanchi omuriria nigo tokwirana gwika county ya Kisii sengo komenya buna nigo amate yamo yaganirie ogosirwa soko kia buna omwana obo Stephen Mochoge oyoberega kubimba amaguru asegeka k'emyaka 15 sikolengana noroboti rwo abanyagitari nigabwata oburere bwa elephantiasis kolende amate yo nigo yabereke gutumika enibe nyinge soko kia buna omwana obo ngonyorare obogwenya asegwikira bono iga babeire bakoererwa nigo babeire bakuburia onde bwensi obwate okubwa nabo igo moyo bukurwa wesoke bene nabo igo kurwa obokonyi murikito Daipona Sanya noroboti orwo mugakera nabagite kare akabandigera barabake nigo bonenka iyo mugakanya gusira Mochoge mairura eyue gotoka ase kinyuru Kenya bondo imiye ward ya bugika baganetio bokonyi aso mwana obo oyu bwatuburoire bwamagoro amo namagoko rwara kwaya muiburo batebiri naende ase kinyagitari arona buri twenjera ntobwati bese ntobwati kioro cyo buri mubwayo bwaerete nuro je nayo tacyonyo kurwania abandi ngamwe kiro monto ganyorete gitari kiaye igo bono kibese kikarima munuro je tokatimuka igo bono Stephen Mochoge ni garo mwana omomuro motangi asenka yabana batano nigo bono akoerera obogima bwaye wagendereta gwetera maega yo mungino yo gusira na gutigara kamenyete bweka aiteiro obogima bokon kulingana emyaka nabeire ukuguru kwane gonsandite bakoko boko omungino naje takanganya kurwenke akagenda akachagantiga kababuno mubaraka akana abana lakini wetera matemo buna achiete nabeire nsande getenje bweka no menyete bwona aria mwana timbwati mokonyi na omongina Frida bitutu oyore mamo mwabo Stephen nigasangane getoseni kyandizi TV obogima beire kawetera asokorera banabwe maega yo mugako yo gusira omwaka otamanini mugakera nabagite kare akabandigera barabake muna bono yigantigere tole kerasi bere oyo maneno oyo onde menyaroka agaringe kerasia yamo gocha bana nkabanko na guita chikonda cyuka nko basomi chikonda cyuka nachi ko bairare nkarabona na asinyirunguru cyariri ase baikirete nkabatebona injirate yo ngakingo kora asi bagasaba bana kuna kuligari yibi barwa bakora amate boigo nigo yanyara kwerera obokonyi yaberege kona na gochia somwana omwabo maiga yaye gochandeka asegeka egetambe umuro yo minto beiro kurwarenga kientambe emyaka 15 lakini rende bono okurwara kwa yabuna aste kurwara ne skuru narenge nabona ale kuligerere buna chandigete bakobole mukwa yabo atakanyakoni bagenda numongino minto nyagitari lakini rende bono nyasaye tara kanyeka bono nabo bado kogenderete kumuchanda wansa buno yo mate bare komonkora mwale nkora mokonyari kora mokonyari nde soko mota tikukubweni mukwasinyire bono nigo batigarete no gosemeria gwo konyoro bokonyi asibaburiria basamaria gwesokia ibonyare kubasira asoko nyoro kuweni gwa kumwana omwabo mnandi ganche natigirete form 1 chibese chiabure tumungina tukarara chikonda bono chinguru chikamoera muna bono yigantigere tole kerasi bere oyo maneno oyo onde menyaroka agaringe kerasia yamo gocha bana nkabanko na guita chikonda cyuka nko basomi chikonda cyuka nachi ko bairare onde bwensi uranyare gonkonya kuruku kwane ngwatakere kubuturwa se nyagita na itri nyagitari na arasire tinta ide kubuturu kwalko nyarikana kwande koligerirwa abanyagitari bakoligereri nyoko nyako kubwenigwe changamoto tubwate ni yebesa twagonyora chibesa umuntu atokonya murumi ntara agenda ararukwansa arakonyu ekine kigento kya muimu asubugimo nabo tomenyerete iga asubugimo buko ugupatisa rende koligarigire ne nyasaye igore chinjira atokonye ngakyem ntoli no kwasemene nyasaye tagututiga nyasaye naro ingo ripoteri getaseni kyandizi TV kurwa se kenyoro Kenya bondo kegotoke ward ya bugeka egotoke bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii Daipona Sanya.